a ona khotso ba ditse ke ba tsene ba emelela ba khotso le lena le ya emene ke khotso ya eng a ona khotso o ka se tsogile ke khotso ka la ke le dia di blood food tse di dia le dia ba ritile ba dia di le just ka tsela bolena bona nna le tse di ya ka la ke le nya ka ma blessing o yumarina mona o ntele ngruti ka se e bone blessing le a nyela lena leso le nyela blind nna ke nna matomane nka se shitiri yani ka nana o ke le press you ka se khone mona malisa wena o iso o fetsa o ka BM kone yela ya dula malisa mara tight ya ke 2 rand ko le nyela le tse we ya le nyela wa twa la teni tiendo tsa lena le ngane tsaki le ba tsalani Muruti ngalani mara ami ya la le tele tshikoloshi le a twa tsokona fita ka mona o ntsa tsokona tsinka inokwa silo sela siya lo o sinti tsokona ti ya lo bjale le tlonyela ka mokana ya lena menyela le wa lena yele mutilile le yona so le dile le yona ke no go bona ngwa ke no go bona something mo lena so mthetele bona ba le wathgale trakere itile mo ba tsa trakere le ya le ke itsege ke moka ke phutsa matso ka mogwane wetse una le dia tsa ga ja ke wetse le tonyela le tilo tsa mo le papuma le ka fititsana ka tsebo go tuela bana ba metiki mo le tsemputsa mo lisi bana ba metiki ba o go phasa ngwana le tilo le a bula ka mogwane o we le nna ke ya le botsa wena kwinteni re witse o tsene ba re du tsentsa leina o be masilo o tsentse leina le we o kwinteni ya seloma o tla ka ke re go ikitsa kwinteni o tilo nyela le tsa ntse o to sokola ba wa go to o ha bula wena batho me ke me re tseba ya ka moka mama ra tsa iso o tsela le taba sako yo o tsela le malika batho ba ka moka re a le tsebela mara re ipipile re ba bitse le a o tsela na ka za ke zeke mama le ka le destination le tse wele le protect mara le na le na go protect ba bitse ngwana ne ba le ke ntse le na one time power o menetse mpa ngwana le mpa ya le ya dibini wena o iso wena khosana wena o ile mkwanya ntse mo we taba ya o le tswile o gile monyaku mo wena Bernice ha o ga se wa video ya o itse ranta fulo mo ka mokanya ya yona o khobetse le re tsise le tsise like a fuck